Мен 3 джыл болгъан сабий болуб, ма мындан Къазахстаннга баргъанбыз. Барсакъ, бизни ма былай темир джолну бойнуна тёкдюле, къуйдула. Ким ёлдю, ким къалды. Мен да гитчечигим, 3 кюн болгъан сабийчик болуб, ёлюб къалды деб чыгъарыб алай салдыла. Энди анам эгечинден туугъан барыб къараса, эгеччигим кёзчюклерин ачыб тура. Анам эгечинден туугъан Паризат сабийни къойнуна алыб келиб, къазауат этиб, асыраб, чырмаб, бёлеб, эс джыйдырды сабийчикге. Машалла. Энди кирир джер джокъду, барыр джерибиз джокъду. Турабыз. Джангур джауа, къар джауа, ноябрь айда. Энди бир заманлада бир тыгъырыкълагъа кирдик. Алайда, Джамбулда бир юзбек юйню къаллай алдыла эсе да, сатыбмы алдыла, къалай алдыла, билмейме. Алдыла, алдыкъ, ары джыйылдыкъ. Ары джыйылсакъ, бизге хар ким ма былай бёрюлеге къарагъанча алай къарай эдиле. Андан неме эди. Джашау къыйын, бир да къыйын. Аш джокъ, суу джокъ. Энди сора неме эди. Ары ол юйге киргенден сора анам немеге барыб къалайыкъ десе да, къазауатха кийимле эте эди. Джюнден кёлекле, бёркле, чындайла этиб, бериб, барыбыз да, барыбыз да, барыбыз да дыгалас этиб, этиб, эки эгечим да, мен энди сабийем, мени гитчеме джукъ да билмей эди. Анамы эгечлери, барыбыз да джоппу болуб бирге ишлей эдиле, бирге джашай эдиле анамы эгечлери. Анамы къарнашы Юнюс алкъын къазауатда эди. Бизден хапары джокъ эди. Мени атамы къарнашы да, атам да къазауатда эдиле. Энди ачха бермей эдиле къолгъа, ётмек бере эдиле. Ол артыкъ ётмекни сатыб, кесибден къалгъанын сатыб, отунчукъ алыргъа, къайдан, патеген алыргъа, айран, сют алырча ма алай болду джашау. Андан 44-чю джыл болады. 44-чю джыл болады да, я Аллах. Чеченлени ма былай анадан туума къымыжарча ма алай алыб келген эдиле. Биз алайгъа, бизни къуйгъанча къуйдула алайгъа. Андан эки джыйырма чеченлини ма ол юйчюкге джыйдыла, алдыла, анам, анамы эгечлери, эгечинден туугъанла, барысын да джыйдыла чеченлени. Чеченлени эр кишилери да, бизни эр кишилерибиз сыртларын бир-бирлерине тиреб джата эдиле. Бизни тиширыула бла аланы тиширыулары да бирге джата эдиле. Не бар эди? Джерге нартюх сабакъланы сатыб алгъан эдиле да, аны юсюне бир одеял джайыб, не зат эсе да, ма алай эди. Чеченли бир да игилей эдиле. Бир да игилей. Эгеч, къарнаш, ма андан татлы джашау болмаз эди. Алай джашагъан эдик. Мен анамы къарнашы Идрис ёлдю да, харип, джандетли болсун. Идрисни алыб, элге чыгъалла, бастырыргъа деб. Джолда бара-бара, арба бир джанына кетгенлейине, анам эгечи да чечен къатынны, чечен джашны да ёлюк суугъа кетди деб къоркъгъан эдиле да, къулакълары бегиниб къалгъан эди, сангырау болуб. Бир да уллу къыйынлыкъла кёргенбиз джашауда. Андан анамы къарнашы къазауатдан келди. Анамы эгечи Къутас бизден артха къалгъан эди. Ол да келди ызыбыздан, къралдан суу да алыб, юйле алдыла. Бачха, сабан этерге киришдик. Къайдам, айтханым, чюгюндюрге джюрюй эдиле, бара эдиле, ишлей эдиле. Энди ма мен 40-чы джыл туугъанма, 40-й годда. Ангыладынгмы? Атам а 43-й годда кетген къазауатха. Мени ма бюгюн да джыл къагъытымы кърал берген эди, кесибизни жуликлерибиз, ангылаймыса? Жуликле демей, алагъа не айтырыкъма? Ала да ол эртде берилген къагъытха къараб эте болурла, алай бош кёлюн къалады. Къазахстанда мени школгъа баргъан заманымда 44-й год деб джазгъанла. А сора 44-й год, это сегиз класс, 8 джылда бара эдиле школгъа ол сагъатда. 8 джылда бара эдик. Байдымат, мен уже джыл къагъытымы да тапдым. Нарсанада, архивде, мен Нарсанада туугъанма. Ангыладынгмы? Мени джыл къагъытым да немеди, ол сагъатда Къарачайны столицасы Хурзук болгъан. Хурзук. Столицасы тюлдю, району Хурзукдан болгъанды. Хурзук болгъан. Учкуланда болгъан болурму эди? Огъай, Хурзукда болгъан. А неме уа, Кисловодский а Карачаево-Черкесияны столицасы болгъан. Ангыладынгмы? Мени анамы Нарсанада, анам эгечини юйлери ма бюгюн да саудула. Немеде, Узбекистан санаторияны тюбюнде. Да, болгъанма алайда. Болгъан эсенг, Къутас да, мен да, анам эгеч да, мен да баргъаныкъда, бизни юйюбюзге финотделде ишлеген Лёша деб бир оруслу анамы юйюне кёчюб тура эди. Къутасны юйюне кёчюб тура эди, ангыладынг? Биринде джашы, биринде кеси. Уже эсерле болуб чыкъды, ангыламадым. Анам эгечи Къутас кёргенинде болгъанны, джюреги ауруб, экинчи къатына да бармады. Энди ма мен, немеди, джыл къагъытымы, 40-й год деб, тамбласында ёлсем, меннге 44-й год деб сюймейме джазыргъа. Нечик, толусу бла джыл къагъытымы джазаргъа керек. Алайды. Немеге, районный ЗАГС-ха бардым, алайда бир недоумкачыкъ. Таушунаева или Начия. Неловко разговаривать. Аламат. Да, айт аны. Она не Таушунаева, она Токова. Энди джыл къагъытымы Нарсанадан барыб, излеб алыб келдик. Андан сора мени джыл къагъытым дагъыда, немеде, Таушунаевачыкъны тётясы ишлейди, Зема, Зема, бир аз уллу тиширыучукъ. Ол архивде джазылыб табды. Аны эте тургъанлайына меннге, мени эгечлерим ючюсю да аурудула, ауушдула. Аланы юслерине кесим аурудум, къарнашым ауушду, анамы къарнашы, Джансох. Аны юсюне кёб къайгъыла тюшдюле юсюбюзге, мен неме эталмадым. Къагъытынгы джарашдыралмай къалдынг, не? Джарашдыралмадым, ма къагъытымы алалмайма, джыл къагъытымы. Мен 40-чы джылдан туугъанма деб паспорт бермейле меннге, берге унамайла. Чурум-чурум бла не излейле, билмейме. Энтда бир кере бир барыргъа керек болур, къагъытларыгъызны джарашдырыб, Аллах айтса, ангыларла, болушурла. Сора школгъа баргъан джылынг джазылыб тура эсе, школгъа баргъан джылынг джазылыб турады да, аны да элтсенг, ангыларыкъ болурла. Сени 3 джылда алмагъанла да, сёзден, Байдымат, школгъа. Джаным, кёзюм, не этериксе, джашау алайды, кёбню сынагъанса. Энди ма былай, андан бир эсинге не зат тюшеди, терк-терк Къазахстанны юсюнден? Эсимеми? Къазахстанны юсюнден Хрущёв келиб, биз Чюнгюдюрде ишлей тургъанлайыбызгъа. Хрущёв келген? Хрущёв, курносыйле деб, мени да, эгеччигими да. Курносыйчикле. Бурунларыбыздан тутуб, сыртыбыздан къагъыб, башыбыздан сылаб. Ачха бер десегиз, а? Ачханы излейик. Немеди, анам, юйюбюзге берликбиз. Оставайтесь, мында къалыгъыз деб келген эди Хрущёв Къазахстанда. Анам а, нет, домой поеду деб тура эди. Ангыладынгмы? Ну, ваших домов нету, ничего нету деб. Анам, атамы агъачдан ишлеген велосипеди къалгъан ма. Кисловодскийден. Агъачдан ишлеген велосипеди. Кеси этген? Да, агъачдан ишлеген сагъаты. Ангыладынгмы? Къайдалла ала бусагъатда? Ах, къалгъанды алайда. Ай. Атамы кёб. Атам бир джолда, ма бир зат айтайым. Кисловодскийге барады анам бла атам немеге, Краснодаргъа ушарыкъ болгъанла, не ючюн эсе. Сора Краснодардан ол кукурузник тюшюб келген да, экинчи энди от алдыралмай лётчик. Мен бир къарайым, бир къарайым десе, атам, лётчик айтады: «Вот чабан, что ты понимаешь?» — деб, атам ары тюртген эди. Атам ары тюртсе, атам ачыуланады. Лётчик къаллай эсе да, бир джанына былджыгъанлайына. Атамы 15 ачылгъан бычагъы бар эди, джез этген дей эди, анам айта эди. Ангыладынгмы? Ол бычакъны учу бла немеге тийген. Моторгъа, моторгъа тийсе, мотор дыр-дыр-дыр деп ишлеп къойгъан, гырылдап. Сора неме, ол лётчик соргъан: «Чабан, ты где живёшь?» — деген. Да атам ол сагъатда чылпа бёркю, къарачай кийимлери. «У подножия Эльбруса, Хурзук знаешь?» — деген. «А что за город?» — деген. «Ну вот, у подножия Эльбруса, Хурзук», — деген. Андан атама адресин берип, атамы адресин алып, ма ол лётчик атамы Армавирге алып кетген. Не? Тынгыла. Не ючюн алып кетген? Не ючюн алып кетген? Ну, а не ючюн алып кетген? Ол лётчик кеси от алдыралмагъан джерде, мени атам от алдыргъан самолётуна. Конструктор дегенча, билимли адам деп. Билимли адам болгъан, пахмулу адам болгъан мени атам. Андан ма кеси керекли затын тапмай эди, самолёт ишлеп, аэропланча, беспилотник ишлеп, Хурзукдан Полянагъа ийген. Ангыладынг? Атанг? Ма мени атам, джандет эшиклерин Аллах алай ачсын анга. Машалла. Андан ол Полянада адамла, миллет, джашап тургъан адамла къоркъуп, къачып-къачып юйлерине киргенле. Ашхы Аллахдан не эсе да келди бизге деп, ангыладынгмы? Вот, энди мени атамы ол лётчик сора алып кетеди да Армавирде, Армавирде 4 айны окъутады, 4 айны, 4 айны окъутады да, сразу къазауатха ийген. Я же не могу, мен учаллыкъма десем, много не надо, много не надо, Чабан, деп. Ангыладынгмы? Эки кере, юч кере учханды. Андан сора, немеди, бизни кёчюргенле, ангыладынгмы? Атамы къазауатда не болду, не къалды, билмейбиз. Али кёп болмай, буруннгу джылдан, 10 джылда, Москвагъа баргъанда, немеде, атасыны къарнашлары бла бирге, Эльканов Нанак Таубиевич без вести пропавший деп джазылып тура, красноармеец, ангыладынгмы? Москвада? Москвада, ол немеде, Хаджи Даудну къарнашлары да, тёрт къарнаш да алайда джазылып. Энди Аллахха минг кере шукурла, элибизге, джерибизге келдик. Хрущёв къазауат этип кюрешди, къалыгъыз деп. Къалмадыкъ. Келдик юйюбюзге, джерибизге. Ну, къолубуздан келгенча анам бизни окъутургъа кюрешди. Окъутургъа кюрешди. Андан эгечлерим, уллуларым юйдегили болдула, Аллахха шукурла. Меннге кёзюу джетди. Меннге Аллах насып берди да, Джанибекледен бир иги адамгъа джолукъдум. Аллахны кичи улу. Мени къайынларым, мени бир къайынларым бар элле. Эй Аллах, джандет юйню эшиклерин Аллах алагъа эркин этсин. Мени бир абсыным бар эди, Назипат деп. Меннге анамдан сора аналыкъ ол эте эди. Да. Мен юйню сатып, Черкесиягъа кёчерек десем, меннге иш этип салып келди. Келин, джаным, къалай алгъанынгы билесе бу юйню, деди. Меннге ол келин да демейди, къызым дейди. Бу юйню къалай алгъанынгы билесе, дейди. Сен юйню сатханлайынга ачха ушунуп къалып, орамда къалып кетерсе, мен айтханны эт да, сатма, деди. Я Аллах, джандет юйню эшиклери кенг ачылсын. Мени къайынларым бир дегил элле. Ма джашчыкъла, Альберт, Солтан, Азирет, Къылыч, ма былай къолларында айландыралла, айландыра элле. Энди уллула болгъалла была да, ала да. Къайда юйюгюзню сатдырмай эди? Не? Къайда эди юйюгюз, сатдырмагъан юй? Былайда. Квартирабызны. А, квартираны сатмагъан. Квартираны сатып, Черкесскеге барырыкъ дедик да. Келип иш этип. Эшитмедим деме, сатма. Сен юйню сатханлайынга ачха ушунуп бир къыйынлыкъгъа къалып кетерсе деп. Алайды, ма ненча къыйынлыкъ сынагъан миллет, анам, атам, мен. Джандетли болсун. Мени бир къайынымдан туугъанчыкъ бар эди, Рашид. Я Аллах, атам ёлсе да алай къыйналмаз эм. Он такой добрый был. Бир иги затчыкъ эди. Мени аузумдан чыкъгъан сёзню джерге тюшюрмей эди Рашид. Такой хороший был. Джашла барысы да ма аллай игичикле, Энди ала уллула болгъанла, юйдегилери барысын да. Мен да къарт болгъанма, ауруучу болгъанма, баралмайма, джюрюялмайма, келалмайма. Мени сабийлерим да. Мени сабийлеримде киши ауруса, аякъларын джерге джетдирмей, больницагъа салыб, больницада къараб, алай эте эдиле. Бир джолда, Байдымат, бир сейирлик хапар айтайым. Айт. Гитче къыз бла школну бошады. Ангыладынгмы? Школну бошаса, сора немеди, къайнымдан туугъан джашчыкъ Азирет, ол кеси бёртле эте эди. Бёртле этиб базаргъа чыгъыб тура эди. Биз да алай базаргъа бардыкъ. Барсакъ, къучакълашабыз да, эки къарнашдан туугъанла, бир-бирибизни ийнакълайбыз. Сора Азирет немеге, Беллагъа, алгъын бир да бир немеле эди ол, скаткала болгъан, къара шифон юбкачыкъла. Барыб, ол сагъатда багъа эдиле да, бир къара шифон юбкачыкъны Беллагъа кийдирди. Алыб. О, деб бир да бек къууанды. Артда уже школну да бошаб, медучилищени да бошаб, мединститутха кирди, Курскийде. Курскийде мединститутха киреди да, энди ма бусагъатда юч сабийчиги эрге баргъанды, Египетде джашайды, по контракту, МЧС бла кетгенди. Мени къайынларымча къайынла. Мени апсыным Насипатча. Байдымат, айыб этериксе, дунияда болмаз дегенча аллай бир зат эди. Это такая женщина была. Просто ма меннге аналыкъ этиб тура эди. Анам ауушханда да. Бир да бир игиле, бир иги къайыным бар эди. Ой, къайыным, бу бири-биринден игиле бирле, барысы да ёмюрсюз болдула, джандетли болсунла. Джашауда кёб тюрлю затла болалла. Энди ма бусагъатда мен да юйдеме, баралмайма, джюрюялмайма, келалмайма, сатыуда башда дыгалас этиб кюрешдим. Къралны ичинде бек кёб ишим къалгъан. Эталмайма, этдиралмайма. Да. Кърал мени санда этмейди энди. Да, къралны заманы джетмейди барыбызгъа да. Эгечим, атанг къайтмаймы къалды Къазауат? Атам къайры къайтады? Эльканов Манак Таубиевич, Пал смертью храбрых. Да. Да, Аллах, Аллах рахмат этсин. Ненча сабий бла къалгъанды ананг? Тёрт сабий бла. Тёрт сабий бла. Къызла барысы да? Бары да къызчыкъла. Биздеча. Эгечле бир-биригизге ушаб. Ма алайда айранчыгъынг барды, айранчыгъынгы шорпанга къуй, татлы, бир татлы шорпа. Мени анам бир да пахмулу тиширыу эди. Къазауат этиб, ишлетиб кюреше эди бизни, ишлегиз, этигиз, ишлегиз, ишлегиз деб. Да, бизде да анабыз ма къызларын ишлегиз деб, кесигизге игиди ишлегенигиз дей эди. Ма былай Тюйтарыкъ канал деб бар эди. Кече эки уллу эгечим школгъа эртденбла бара эдиле. Эртденбла бара эдиле да, анама болуша эдиле чюгюндюрюне. А эки гитче ол кюн ортадан ингирге бара эдик да, биз алагъа кеч бара эдик. Суу ол Тюйтарыкъ каналны ма былай богъурдагъыбызгъа джете. Ма алай ёте эдик. Юсюбюзде кийимлерибиз бла. Ангыладынгмы? Эки уллу эгечим анамы къолтугъундан тутуб, эки уллу эгечим эки гитчени да къолларындан тутуб, ма алай ёте эдик. Аллай къыйынлыкъла сынагъанбыз, аллай къыйынлыкъла сынагъанбыз. Ёлген адамны басдырыргъа адам джокъ эди. Ма менден бир адам ёледи да, мен ол адамны айтыргъа сюймейме. Айтма. Тиширыула къабыр къазыбды, эшитгенме. Тиширыула. Анамы эгечи Рабият къазгъан эди къабырны. Аллах, Аллах. Андан сора кебин табылмай къалгъан эди. Кебинликге джокъ, джукъ джокъ. Анам бизни тюбюбюзде кётюртмеде, помазее одеялда джатыб тура эдик биз. Ол помазее одеялны бизни ары теберип, алып, эшикге чыгъып, къагъып-къагъып, къаргъа элтип берген экен да апендиге. Да сабийле сюйген болурла мынга деген. Анам айтхан, да энди деген, сюймеген затынгы ал да кел деген. Вот. Андан анам эгечи Рабият, эри къазауат деген, Тебулан Мухаммат, бир аламат адам. Анам айтып таусалмай эди аны эгелеген, харип. Анам эгечи къабыр къазып, ма басдырды ол эр кишини. Аллах, Аллах, тиширыу кеси. Тиширыу, тиширыу башчыгъы бла. Аллах, Аллах. Ой, Байдымат. Къалай къыйынлыкъ сынагъанды къарачай миллет. Ай, вот аны унутханла да, билмегенле да барла. Къайдам, 40 джылларында да толусу бла билмейле биз миллет сынагъанны. Ма мени сабийлерим энтта да ийнанмайла, аллай болгъанмыды экен деп. Мени апсыным Назипат Къаракётланы къызы эди. Бир да кёп хапар айта эди, ма Къазахстандан. Ангыладынгмы? Къалай баргъаны, къалай ёсгени, къалай джашагъаны. Къарачай миллетни таш башында да ачдан ёллюк тюлдю. Къаяны башында да кюреширикди. Къазауат этип. Ол Хрущёвну оноуу бла нартюх къалай ёсдюрюп башлагъан эдиле? Хрущёвну оноуу бла нартюх ёсдюрюп, Да, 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 колхозлада ишде. Нартюхге да джюрюй эм, анама болуша, немеге, чюгюндюрге да джюрюй эм. Бир кесекни ишлеген эди нартюх бла чюгюндюрде. Андан сора родилкада, бузоучукълагъа ишге къарай, дояркада болуп ишледи, джарлы анам. Ол сынамагъан не къалды? Оставайтесь здесь деп къалай бир кюрешген эди анам бла. Мусаевна, оставайся здесь. В Кисловодске тебе ничего не дадут деп, алай да бермейле. Да. Хайырландыла. Юйлерибиз да. Къайнанамы юйю бар эди. Ма цирк бар Кисловодскийде. Цирк бар да. Аны ма былай джолдан ары ёргерек къарасанг, башында былай эски ишленнген юй кёрюннген этеди. Былай узунуракъ, акъланып да турады. Ма ол къайнанамы юйю болгъанды. А бизни анабыз Бермедиле. Санаторий Узбекистанны тюбюнде былай джарча бар эди. Ма ол джарны тюбюнде эди анамы юйю. Барып келген эди. Сора къайнатамы да атасыны юйлери болгъанды. Ма ол Колоннада деп барды да, Кисловодскийде. Аны аллында бир эски юй бар. Былай уллу терезеле бла былай атылып, уже бир джаны ишлене барады, адамла джарашдыра джашай. Баргъанма да, ол ич джанындан къарагъанма да, бир джаны, ол джол джанын ариу этгенле. Ол джанына баргъанма да, каша. Сора ол джашагъан джерледе, ну, примерно ол джашагъан джерде энтда терезеле ишде ауушдурулмайын, сынып-сынып, ол сагъатда аллай квартирле, ну, байла, бийле джашагъанла, министрле джашагъанла ол сагъатны заманында. Ма аллай адам болгъанды, Шаухал деп, ой, я извиняюсь, неме адам болгъанды, Шаухал деп, мал тута эди. Сора малы Учкуландан башласа, ма ары, къалай дейле? Поляна. Огъай, ма немеден, Кисловодскийни ол джанында, неме этип, Борсукълу? Неме эл барды. Сагъат эсиме тюшюрейим да. Нарсананы ол джанында Кичмалка, Кичмалка эл барды. Ма аны, ийнаныб тюйсе, тауларында маллары, низменность деб, суу деб, артда суулары иш. Аланы Россияны заманында, эртде Ленинлени ишини заманларында карт этгенле. Карт этгенлеринде ма алайына алай атагъанла. Мени къайын атамы атасыны атын атыб, Шыдакъ-Тюб гора, Шыдакъ-Тюб суу, речка, Шыдакъ-Тюб деб низменность. Вот ма алай. И сора байды деб, раскулачивать этебиз деб, кесини къыйыны бла ишлеген. Юйюне джыйылмайын, малланы ёсдюрюб айланнган адамны да элтиб Соловкалагъа атыб, анда да къайтмайын, анда ауушхан, джан бергенди. Вот, амин, Аллах. Ма бир аман джан бергенди. Аллах рахмат этсин. Амин, Аллах. Ну, ма бу кёб артыкълыкъ этгенле бизге. Ленин оу да, Сталин шау деб, бошму джырлагъанла къарачайла? Джашыртын ол джырында: кёкде учхан самолёт, самолётха минейим, Ленин оу да, Сталин шау, алай-былай боллукъларын кёрейим деб. Сёзден, Асыры сюйгенден джырламагъанла, къыйынлыкъ, азап чекгенден джырлап тургъанла, джашыртын. Сора кесибизни ичибизде да тилчиле болгъанла. А, ала джырлагъан этгенле деп, ненча адамны тюрмеге салгъанла, ненча адамны. Бир чюгюндюрню, машинадан тюшген чюгюндюрню алгъаны ючюн, мен таныгъан, мен билген адам 10 джыл олтуруп чыкъгъан. Машинадан тюшюп, джолда табып алгъанма. Не надо было брать деп. Ма, 10 джыл олтуруп чыкъгъан. Кёрдюнгмю ол чотну? Хай, хай, хай. Кири джер бермей, юйле бермей, джашар джер бермей. Сарайлада джашай, я Аллах. Не мал тургъан, айта элле меннге бир джууукъларым да, малла тургъан бир сарайда джашагъан эдик джарым джылны, дей элле. Сен сабийсе, сен джукъ билмейсе. Да. Не дерге? Татлы шорпа, къайдам. Шорпаны сагъыннган эдинг бусагъатда. Къазахстанда эсиме тюшдю. Къазахстанда, Байдымат, алай джыйылып, джокъ, бу джууукъ джетмеген да. Джууукъ джетгенде, эгеч-къарнашча алай элле. Джыйылып, ким шугур этсе, анга барып, ким шугур этсе, анга келип, джыйылып, олтуруп бирге ашай эдик. Шорпамы, картошму, хычынмы, не тапханны ортагъа салып ашаучан эдик. Сен-мен деп, бир да татлы тура эдик. Андан бери кёчгенликде уа, мында да энди джашадыкъ бир 10 джылны сен-мен деп. Биз базар башында джашай эдик да. Аллыбыз бла адам ётгенни къоймай эди анам эгечи. Аллах ючюн, бу кече бизде бир кече къалыгъыз деп. Чакъырып, базаргъа баргъанны, орамда джюрюгенлени чакъырып, эшик аллында, арбазда олтуруп ашатып, алай бир да иги татлы джашай эдик. Энди ма бусагъатда джокъду аллай адет, бир-бирине кирген адет джокъду. Мени бир иги тенгим бар эди, Кулимат деп, харип, Аллах джандетин эшиклерин кенг ачсын. Амин. Ол меннге хаман келе эди, мен да анга келмесе да къоймайма. Ауушду. Энди Люба къалгъан Шыдакова. Аллах ёмюрюбюзню узакъ этсин. Ол мени хаман да джокълайды. Хаман да джокълайды. Бир иги эри бар эди. Назим. Бир да бир аламат адам эди, харип, джандетли болсун, ауушхан. Люба уа бир да мени кесими баламча ма алайды. Бир да бир иги тиширыу. Келеди, былай уллу чуруму заты болмаса, келеди меннге хаман да. Олтурады, ушакъ этебиз экибиз да. Энди ма алай бир-бирине баргъан адет джокъду. Келген адет джокъду. Заман тапмайбыз, ансы ким огъай дейди. Мен да ма бош пенсионерме да, дагъыда заман тапмайма. Ма бюгюн чисто случайно келгенме ма бу Ассалам кафеге. Ма былайда бир иги шорпа этгенле да. Къуру шорпа. Анам да быллай шорпаны бек сюе эди. Эти, картошу, джугъу болмагъанны. Анда эчеча ушакъ этерге сюеме. Машаллах. Эсинг къалай игиди. Мен а кёп затны унутуп да къояма. Ол сабийликде кёргенлерими унутмайма. А тюнене не этгеними сорсала, билмейме. Нек да алай, билмейме. Ты знаешь, ма мен джашауда от и до могу, компьютерге салыннганча башымда. Болгъанны айталлыкъма. Институтда окъугъан сагъатымда, техникумда окъугъан сагъатымда. Я от и до, малейший движенияма дечи билеме. Институтда дегенлей, техникумда дегенлей. Нелени бошагъанса, айтхан эдинг бир кере, энтда бир кере. Ставропольда мен технологический техникум бошадым. Технологический. И какая профессия дегенсе? Немеде уа? Билим, къаллай билим, тохта, ол техникумда не билим алдынг? Мен? Повар или кто, или ким? Я технолог швейного производства. Ага. Это первое среднее образование. А теперь высшее образование, къайда окъугъанса? Высшее образование, Подмосковье, Иваново деп бар. Ивановода окъугъанса? Ивановода 2 часа в Москву ездить. Иногда къызчыкъла бла поездге минип кетип, анда ашап къайта эдик, потому что Москвада учузуракъ эди аш. Ивановода я закончила институт лёгкой промышленности, ангыладынгмы? Охо, в каком году примерно? Ой, Щас скажу. Сама сказала, что память хорошая, вспоминай. Щас скажу. 83-й, ой, не восемь, 72-й, 70-й джылла ма ала да. Ангыладынгмы? Здорово. Иги миллет эди, орусла болгъанлыкъгъа, алайда Сахалинден келиб окъуй элле мени бла къызчыкъла, Калмыкиядан келиб окъуй элле. Бир иги сабийле элле, бир иги сабийле. Икраны ашай билмей эм мен. Калмычкачыкъла юретген элле къызчыкъла ашаргъа. Икраны? Къалмыкъ шайындан да ичерге ала юретген элле. Вообще, бир да иги. Мени бир да бек сюе элле, я не знаю. Телирек болгъанымча болур эди алай. Халал джюрек болгъанынг ючюн. Ачыкъ, халал джюрек болгъанса, билебиз да сени. Джукъну джашыра билмейсе, ляп деб айтыб къояса. Уллу эгечим, мени окъургъа бошлагъан эди, Лиза, джандетли болсун, амин, Аллахым. Ол юйге къараб, анама къараб, мени окъургъа бошлагъан эди. Не этейик? Мени асырагъан атам бар эди, Эбзелени Локъман деб. Къалай асырагъан дейсиз? Мени асырагъан атам бар эди. Экинчи атанг? Ну да, анам эрге бармагъанды. А сора къалай асырагъан? Анам эгечини эди. А, алай. Аланы сабийлери болмайын, мени ёмюрден ахыргъа дери къатларында тутханла анамы. Воспитать этгенле сени. Да, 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 я ихний воспитанница. Энди, неме эди, асырагъан атам Локъман харип. Бир да иги киши эди. Дин тутхан, дин ахлу. Ой, какой он добрый был. Ой, бир иги. А билеминг, ананг ол болуб, бу анангы эгечи болгъанын билеминг? Игиди да. А былай джюрегинг ауруйму эди, мени нек бергенди? Бир джерде тура эдик да. Бир джерде. Къазахстанда да бир джерчикде. Бери келгенликде да бир джерчикде. А ненча джылынгда бергенди эгечинге? Сени ненча? Бери къара. Школгъа барамы эдинг? Бармай эм. Ол сагъатдан бергенди? Ол сагъатдан. Анам эгечи джокъда, Марусь мени къызымды деб. Ангыладынгмы? Алай тура эди. Да. Энди кесинги ма юйлендинг, сени тоюнг а къалай ётгенди? Энди Къарачайгъа къайтыб келдик. Сени тоюнг, юйленнгенинг баш иенг бла къалай болгъанды? Къалай болгъанды? Къайда болгъанды? Къалай танышхансыз? Баш иеми айтмай къой, гъарибчикни. Дунияда бармы, джокъму дегенча былай. Джанибек улу? Джанибеков. Бир да иги джаш эди. Бир да аламат адам эди. Къайсы элчи эди? Ну, учкуланчыла, ну, ала Заречныйде тура эдиле ол сагъатда. Эсимде да, акъылымда да джокъ эди. Мени эгеччигим заводда ишлей эди да. Къайын къызым да заводда ишлей эди. Мени алыб барады картха тюшюрюрге. Кел, бизни бла бир кесек кёз ачарса деб. Барабыз да, картха тюшюреди. Картха тюшюребиз барыбыз да. Сора неме эди. Мени иш этиб этмегенди. Просто ма кёз ачаргъа алыб баргъан да. Энди сабийлени аталары уа ол сагъатда къызыу юйдегили болургъа излеб тургъан. Картланы кёргюзтген уллу къайын къызым. Картланы кёргюзтсе, картлада мени кёрген, мени сайлагъан. Ол сагъатда причёскала этиучен эдик да. Мийикми эди причёсканг? Огъай. Мен чачым базыкъ эди да. Чачымы эшиб, ма былай тёгерек салыб къоя эдим. Сора, немеге, ма бу кимди? Муну джаратыргъа боллукъду. Муну джаратама деген. Сора къайын къызым айтды: «О, Аминатчыкъны эгеччигиди», — деген. Аминатчыкъны эгеччиги эсе, Аминатчыгъынга сёлеш деген. Ангыладынгмы? Сора аланы джууукълары, Джанибеклени къызы Балида деб бар эди. Балидагъа айтхан дегечи. Балида, сен ортагъа тюшесе, мен баджараллыкъ тюлме деген. Балида анама келиб тургъан хаман. Анама келсе, анам эгечи къутас. Къолума келмегеннге берлик тюлме деб тура эди. Къалай бир адам айта эди. Къолума келмегеннге, юйюме келмегеннге берлик тюлме деб тура эди. Ангыладынгмы? Ну вот. Аллахны буйругъу болду да. Не ишлей эди киеу? Инженер. Къуллукъ эди да, къуллугъу бар эди. Къуллукъчу эди, инженер эди. Нени инженери эди? Москвада юридическийни бошагъан эди. Къайын анам, джандетли болсун, бир джыл ишлегенлейине, эмчеклерин чыгъарып, мындан ичген сютюнг харам боллукъду. Бу иш сеннге джарарыкъды деп унамагъан эди. Ставропольда сельхозинститутну бошагъан эди. Горбачёв бла он за одной партой сидел. Ух ты. Бир группада окъугъанла. Ангыладынгмы? Он всегда ездил к нему. Ол бизге да келе эди, ма бу природагъа. Да. Джашауда талангъын деп бир сёзюн эшитмегенме. Бир аман сёзюн. Беш сабийни асырадым. Эртте къорады, джандетли болсун. Аны бла бирге асырагъансыз да? Да. 6-мы, 7 джылмы да джашагъанбыз всего-то. Ангыладынгмы? Да сора кесинг асырагъанса. Кесим асырагъанма ансы. Ай, хей, хей. Аллах рахмат этсин. Амин, Аллах. А энди бир джашынг бла тёрт къызынг барды да? Бир джашым бла тёрт къызым. Джашынг атасына ушаймыды? Былай, халиси. Халиси, хы. Халиси, халаллыгъы, чомартлыгъы. Машаллах. Да, игит, не этериксе. Ненча туудукъларынгы да санайым? 11 туудугъум бар. Ту, машаллах. Къытайда ишлеген эди ол, дипломат, переводчикди. Ангыладынгмы? Ма бусагъатда. Машаллах. Джашчыкъ туугъанды. Джашаулу болсун. Къалай атагъансыз джашчыкъгъа? Абдуллах. Абдуллах, машаллах. Машаллах. Ма бу иги джангылыкъ бла, мен эшитмегенем да, сеннге туудукъ туугъанын джашдан. Бошайыкъ биз тюбешни. Аллах юйдегингден къууандыргъанлай барады да, энтда къууандырып, кёп джылланы сени джашатсын, туудукъчукъларынгы къойнунга алып. Бир къызчыгъым физматны бошагъан эди, ма былай, Аллахым. Джашауда неме, Койчиев Аскербий Дагировични билемисе? Ну, дунияда аныча адам бармы, джокъму, аллай бир адам эди. Бир адамды. Аскербий Дагирович? Дагирович, бывший ректор. Аллайды. Бир асыулу адам, бир иги адам. Мен анга барама, къызчыкъ школну бошагъандан сонг. Къалай этейим, Аскербий Дагирович? Мени эгечден, къарнашдан туугъанла бары да физматда окъугъанла. Энди бу да аман окъумагъан дейме. Медаль берлик элле дедим, 20 000 берсем. Тели къыз, не этесе? Немеге айтады. Урмаса да. Энди быланы бир проверять этсин деп, Лайпанов Къази Танаевичге. Къази Танаевич бизге вопросла задавать этип, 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 джандетли болсун. Ма андан ол кюн огъуна институтха алып къойгъан эди Аскербий Дагирович. Какой он добрый. Къалай, къалай. Аллах кюч берип, къарыу берип, я Аллах, ёмюрюне ёмюр къошсун Аллах. Амин, Аллах, амин, Аллах. Ол аллай иги адам. Аллай иги адамды. Энди кел, энди алгъыш бла, алгъыш бла тамамлайыкъ. Ма уллу къызчыгъым, ма былайда немени бошагъан, педфакны, Мединачыгъым. Кемисан, экинчи къыз физматны бошагъан. Ючюнчю къыз медучилищени да бошагъан, ма былайда кесибизде педфакны да бошагъан. Тёртюнчю къыз а Курскийде ючюнчю орун алады по России. Ма алай киши. Не бла? Медик, врач. Медик, врач. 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 Энди ма бусагъатда врач да Египетде ишлейди. МЧС бла по контракту кетген. Ангыладынгмы? Энди юч сабийчиги, эки джашчыгъы бла бир къызчыгъы Къобанлагъа баргъан. Джокъду хатасы, Аллахха шукурла, врач, заведующий поликлиники, игиди. Бир 15 джыл джашамайын, бери келирге алкъын эркинлик джокъду. Контрактлары алайды. Да. А къалгъан сабийле, джашым а Къытайда дипломат-переводчик. Ма, сенден, менден иги сёлешеди къытайча, мен къарачайча анча сёлешалмайма. Алайча, ол алай сёлешеди. Аллах игилик берсин. Мени алтын эгечим, мени уллу эгечим, юлгюлю эгечим. Машаллах санга. Аллах саулукъ берсин. Биргелей, алтыным, джангы.